Naaiv guei maux hnyangx, 3 hlaax ih hnoi, 13 hnoi. Naaiv muoz-doic da'hongh baeqv yiem Kuei Lanc, Ngorc Mingh xã, Vị Xuyên huyện, Hà Giang tỉnh. Butv lauh haic, butv zaux mun butv mbai, mv longx ih hnoi lorz duqv wiangh doz jiem-cie nzuonx. Lorz yie daaih Tin-Hungh paan dorngx lungh paan nor ba'ziouv ngaih mbenc. Hungh sin buov zoqc hlo camv. Suv yietc mengh dongh zaangv haih gorngv buoz fouc nqaiv jaax buoz seng jing dongh zienh mengh daaih hoqc goiv nzuonx hungh zaqc gunv njiec. Guei maux yaac se ninh zong taaih fuix aqv, fuix zong yaac se cun gueix i daaih. Faam nyutc corc se ziqc nyetv, zong zunc 13 ziqc nyetv yaac se maux zaangc div buonc. Zaangv lorz yietv ndongc yaac se jaax-ziouv. Se jaax-ziouv yaac se zuqv se fuqv nziv saam nyienh fuqv si mbuqc sengx guanv haav daaih naamh siouv niqc gaax muonc ndau siangx. Yaac se naaiv Kuei Lanc bienv bung yaac se deix minc mouh muonh juv ndiev. Yaac se mba'doic jiex weic siou hiv yietv louh guv muoc mengh hungh yietc louh suiv wienv biaa bung linh kuaah diuv zaanv. Liouh lih yaac se nguaaz lorqc guv huaa mueiz diuv, daav zuqc baeqc zeiv nyaanh zinh. Yaac se naaiv yaac se hungh gunv sai dauh sic jien hueic wienv lungh linh nzoih maaz. Baac zoix nzoih yunh nzoih zingv ih jieqv yiemc in daaih gong fiuv sic. Ih jieqv duqv in yaac se duqv yietv ndongc yaac se jaax-ziouv zuov ziouv zinh nyienc yaac se benx zoih benx naanc benx ziangh faam ninh feix fuix ih daaih benx ziangh yaac se ndau tongx benx ziangh, tongx benx ziangh sin ndaaih juov nyunc. Benx ziangh yaac se mouh mengh ziepc tongx mouh zoi yaac se zinh naanc benx ziangh yaac se naaiv benx ziangh juov mbai yaac se jorx mbai. Yaac se eix yuoqc baac nzaamx dimv yuoqc yaac se baac fiuv yaac se faam ninh feix fuix ih daaih yaac se nyaiv jaax-ziouv nzauh heix zoix fim. Kaux tin yaac se mouc louc kaux deix mouc muonh sutv mbuox yaac se njiuh nyienh yaac maaih daic weic zienh sou muonc guaax, buv ei sic zieqv yaac maaih yiem hei yaac se naaiv mbouh fin yaac se muoc zienh sou muonc guaax. Guaax zong koi cuotv guaax zong yaac se dimv cuotv faam dangc yaac se naaiv nunc se jaa-fin naaiv zuov faatv zoih yaac se jaa-fin. Mouc muonh yaac se orn zangx yaac se naaiv mouc dorngh yaac se orn zangx Kuei Lanc bienv bung yaac se deix minc duqv jinx hiaah cunx zeiv muic benx ziangh wetv duangx yaac se zinh luangh hlo puix. Yaac se cingx daaih yaac se maux baamz naaiv yaac se zuov faatv zoih jaa-fin yaac se naaiv yaac se zinh luangh hlo puix mouc dorngh yaac se dauh zaangc. Yaac se zaaic japc yaac se weih ziouv zinh nyienh zuov faatv zunh buonv sin dauh zaangc faam ninh feix fuix ei yuoqc mv nzaanx dimv yuoqc mv fiuv nzauh heix zoix fim. Jiem ninh jiem fuix ih daaih yaac maaih guaax zong koi cuotv liouh linh yietv guaax mongh longh ziepc guaax sien tong baeqv guaax koi cuotv dimv cuotv. Jaux zong doix yangh siux qiemx tov longc jaax-ziouv dorng tin yaac se fiuv jouh dorng deix zorqv fuoqv yaac se paan cuotv yaac se naaiv aengx sor aengx mbaamc zinh luangh hlo puix. Ngaanc porx yaac se zinh luangh hlo puix yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc jaax-ziouv zaangc mbaaih sienv duqv mouc nyietv haah mbaaih sienv duqv mouc sic. Daaih sic mbaaih duqv yaac se sienv duqv yaac se naaiv guei maux ninh zong taaih fuix faam nyutc yaac se naaiv corc zungh zong zunh 13 yaac se ziqc nyetv cingx zeiz fuqv saeng fuqv juov ndongc fuqv gueix wiangh doz yaac se ziqc nyetv jiem-cie nzuonx weic ziqc zeiz yietv ndongc jaax-ziouv siux qiemx fiuv jouh zorqv fuoqv. Guix hiaang yaac se naanh cingv guix jaaix yaac se naanh jouh yaac se naaiv yaac se yien zoi. Maiv faam nyutc yaac se corc zunh yaac se saeng-juov yaac se ziqc nyetv sutv mbuox luangh yaac se ziouc sic ziev fei yunh zaax maaiz hengx taux mbaanv mbongv bienv bung deix minc cunv nyiemc yaac se yietc mengh dongh yiem guiev waac sorc cingv guiev waac yietv jaux. Guiex in yietv ndongh guiex zaah yietc zaangv guiex diuv yietv sorng yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc yaac se mbenc duqv yunh. Mouc muonh yaac se juov ndiev yaac se lih nueic yaac se caamx muonc jaax-ziouv laih laanh caatv cix laih luqc yaac se faan mengh. Ndaapv zaang yaac se louc zinc ndaapv zaang louc kouv haengh gorngv buo bouc nqaatv jaax buo sing. Jingh dongh zienh mengh zaangc louc sic hungh mv cingv horh zienh daaih sic zienh daaih baaix cingv yaac se mouc dorngh tuqc deix mouc ziouv guiex nyienh bienh bung deic ziouv mouc dorngh se bienh bung deic ziouv guiex nyienh louc. Yiem yaangh yaac se sai-diex weic en zoux ziouv jaax-fin cingv zienh yietv binv mouc zienh gorngv dingc cingv zienh i binv mouc zienh daaih taux. Yietv gouh i cingv yietv gouh yaac se i gorx mv gaamv daaih tong maaih dauh yaac se i ziev guix nyaah buo cingv zorngv sengx nzoih laangc daaih taux zinh yaac se daauh zaang. Ziev guix jong geu normx nyaanh zinh yietc mienh ih liuz yaac se naaiv kaux weic en zoux ziouv jaax-fin saan cie saan baaix jiuc gorngv jiuc juv cuonv i daaih maux saan ceix bienx wuonh toi yaac se ndaauh siangx. Yietv mienh ih liuz yaac se kaux mengh nyunc daaix guv jong mengh gorqv siqv sengx haac mbaamc zorqv zengx lueiz ndengh ndaamc orn. Ih zieqv guiv jong yaac se sien tong nyunc mengh, ih zieqv yaac se ga'ziv siou zoih jiv nquenc paan sor paan mbaamc ga'ziv siangx nzengc, ih zieqv guiv jong geuh norqc nyaah zinh. Sic muc baac nzaanx sic muc yaac se yietv mienh ih liuz zoix daaih jouh hiuonx yiemh yaac sic wuov coqv nqaeqv gaav njoux coqv luqc cai baengh fatv ziangx. Yaac se yaac jaux daaih taux minc zinh dauh zaangc seng jaux gorqv nyienh yaac se naaiv ciev loih maaih dauh duqv jinx, maaih dauh yaac se njiec leiz buo baav sux. Zorqv yieqv yaac se yietv baav njiec cie, ih baav njiec maaih buo cie buo baav laengz guiex yietv mengh dongh zaangv dongh zieqc zorqv fuoqv. Ceng singx zih nyienh lorh jiem zoih baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix gueiv ziangh leiz cuotv muonh ndau yaac cai hiv zuqc sic guienh mangc feix guienh ndau yaac jiem mbaaix longc dangx. Longc ngaah gauh ei longc fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaang naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyouz nyienh mbaaih youc nzuqc zorqv mbaaih zorqv nzueic youc mbaaih youc mienh muoc faang doix gaeqv muoc faang mbaaih. Njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv, njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic, njiec cie daaih faam mbaaih zoih daaih faam ziqc biv sux yaac jaax mbaaih zieqc zoix weic sengx jaux gorqv nyienh nqoi kouv ih saang jienv diem. Yiem bun yiem jaax ih saam dimv norqc dimv guiex mouh muonh juov ndiev mbomv doix jih weic jih jouh zorqv fuoqv paan sor paan mbaamc yietc louh mengh hung suiv wienv biaa bun linh kuaa diuv zaanv liouh li nguaaz lorqc gu huaa mueiz diuv dimv guiex baeqc zeiv nyaanh zinh. Dimv guiex yaac se hungh gunx saeng daauh sic jien hueih wienv zorng daauh liz sic nyaanh zinh longh linh nzoih maaz. Daaih jaa dimv guiex daaih yietv, laengz guiex daaih yietv. Dimv guiex daaih nyeic, laengz guiex daaih nyeic, dimv guiex daaih faam yaac se laengz guiex. Yiem bun yiem jaax yiem gen zepv zoix mouh muonh juov ndiev mbomv doic juov ndiev yaac se mbomv doic jih weic jih diuv yaac se yiem nyutc. Jaax daaih nqoi liouh li nguaaz lorqc gu huaa mueiz diuv yaac se cingv cuotv diuv zong yaac se zaamh hiuonx. Yaac se zorqv siouv ziepv lorqc yaac siouv zaamh hiuonx, mv guv longh tongx mv kuinx mv tongx, mv guv longh diuv mv kuinx mv hiuv, mv guv longh leiz ziouc kuinx yaac se ziouc bei, mv guv longh mueiz yaac se ziouc kuinx ziouc zueiz, mv guv longh diuv ziouc kuinx ziouc hiuv. Zaangc louc sic hungh mv kuinx horh zienh daan si kuinx zaangc dongh bung yaac se mouh dorngh tuqc deic mouh ziouv guie nyienh naamh bung fai bung baav bung. Zong yaangh mv bung mouh dorngh tuqc deic mouh ziouv guie nyienh bung. Saanh gorngv jouv lueiv tuh fuqv tuh waangh daaih daaih naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung saanh gorngv jouv lueiv tuh fuqv tuh waangh yaac se daaih daaih. Kuinx zaangc dongh bung tuh gong tuh mouz tuh naamh tuh nitc tuh hiongx tuh ndaaic tuh sen tuh saqv. Naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung kuinx zaangc yaac se dongh bung. Mbaeqc loih longh deix maeqc yaac se ziangh jun naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung loih longh deix maeqc ziangh jun kuinx zaangc dongh bung ceng daaix ceng longh zeqv daaix zeqv longh baqv daaix baqv longh haqv daaix haqv longh wiangh daaix yaac se wiangh longh mv se ziangh jun naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung kuinx zaangc dongh bung buoz hoiv cunv fiem buoz hoiv. Loih longh yaac se deix maeqc fuqv daav zanv nyiemc longh zienh naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung kuinx zaangc dongh bung yaac se zeiv naamh. Zeiv nyouz yaac se zeiv guien yaac se zeiv zeqv zeiv korng zeiv koux zeiv jiem zeiv buv zeiv fuqv zeiv luqc loih longh deix maeqc yaac se ziangh jun njiec cie ziqc ziouv kuinx zaangc naamh bung fai bung baav bung zong yaangh mv bung kuinx zaangc dongh bung zorqv ceng longh. Youh baac huv ziqc zienh loih huv yuonh u nyic sapc sic hiaangx jiemx jic yaac se maeqc ziqc mbuo jaax ziouv nor se siuc hungh naamh nyouz. Nor zoix daaih yaac se wetv bieqc yaac se naaiv yaac se wetv naaiv yaac se opv bieqc zinh luangh hoz puix mv jaamv mv jeic lov. Mv duqv yaac se mauv baamz hoz hnoi ih daaih yaac se naaiv yaac se horh nyienh yaac se guiv corc horh nyienh yaac se ziux dauh yaac se horh nyienh yaac se ziux nyiemc mv se mv zeiz ziouv nyienh guiv corc mv zeiz ziouv nyiemc zih nyiemc yaac se yietv yiemc zinh zeiv nyaanh zinh. Mouh dorngh tuqc deix mouh ziouv guie nyienh yaac se naaiv bienh bung deix ziouv kueih laanc yaac se deix ziouv guie nyienh mbaaih mengh zengh jinx. Daaih zorqv zengh mengh siouc zorqv yaac se zengh jinx nqoi siouv zipv laih nqoi siouv yaac se zipv. Zinh mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh yaac se bienh bung deix ziouv guie nyienh yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav dang hlo doic diev faatv yaac se zaqc njaaux. Zong njaaux yaac se haah njaaux yaac se cin cin sic yie maanc maanc yaac se sai-diex zinh zeiv mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh nqoi siouv zipv laih nqoi siouv zipv nor. Jiem cie njiec jaax longh cie njiec weic njiec cie guei gorngv njiec maaz guei weic zinh zeiv nqoi siouv zipv laih nqoi siouv zipv nor. Yietc sic yietc kaav ongx houc sic naamh. Buonv sin yaac se daauh zaangc sic naamh yaac se naaiv san cie san baaix cuonx i daaix maaz jouh gorng jouh jutv san zaah muotv nguaix. Cetv bienx wuonh toi ndaauh siangx jouh tien yaac se tien eix jouh div div lengh naaiv jouh tien tien eix jouh div div lengh. Paan sor yaac hiv, paan mbaamc yaac hangh, cie sor yaac hiv, cie mbaamc yaac heuc, zinh zeiv nyaah zinh mienh mienh, maaih buonc singx singx, maaih mengh nqoi siuv zipv, laengz nqoi siuv zipv nor. Ih ziouv nquenh nquenh zepv zoix mbom-doic qiv diuv yiem nyuoqc sic naamh. Daaih tuix yietc kaav mv tuix yietc sic, maanc daaih jouh gorngv jouh junv, yaac se cuonx ih daaih maux, maanc daaih jouh tien, maanc daaih jouh diex. Se jiu hiuonx zienh doic guaav dang hlo doic bieqc faatv, yaac se njaaux zong njaaux haaix njaaux, yaac se sai-diex. Cin-cin yaac se sic yie, maanc-maanc yaac se sai-diex weih en, yaac se ziouv yaac se jaa-fin. Jouh tien yaac se tien aengx, jouh dix yaac se dix lengh. Dauh zorc leiz aengx sic naamh, buonv-sin yaac se dauh zaangc. Cuonx ih daaih maux jouh gorngv san cie jouh tien, tien aengx jouh dix, dix lengh yaac buv yaac jaux cui hei. Seng jaux goix waac yiem jaux buv waac sic naamh, buonv-sin dauh zaangc siangx sic baac caang hiaangx sic yaac se baac corc aqv. Se mbuo siangx se zaangc se baac zorqv. Hoz zaamc heuc gorngv yiem yangh sic mbuo siangx ciex zaux o siangx maah. Yaac gorngv hei, o, tien siangx gorngv luv yuonh mbaaix maah hic, dih haav sueiv siemv jiepv nyuoz loz nzuonx. Hoz mingh ceix wuonx toiv ceix mbaamh daaih, yietv ceix mbaamh daaih bienv guv ndoih, yietv ceix guv ndoih mienh nzienh laapc, guv guv jienv se mongx tien loz hoic zuqc ngorc fungx ga'naaiv ceix. Hoz nyic ceix wuonx toiv ceix mbaamh daaih, nyic ceix mbaamh daaih bienv wuonx toiv, nyic ceix wuonx toiv mienh nzienh laapc, guv guv jienv se mongx tien loz hoic zuqc ngorc fungx ga'naaiv ceix. Hoz saam ceix wuonx toiv ceix mbaamh daaih, saam ceix mbaamh daaih bienv wuonx toiv, saam ceix mbe mbaamh daaih wuonx toiv guv ndoih mienh nzienh laapc, guv guv kaux sengx mbe mongx tien loz hoic zuqc ngorc ga'naaiv ceix. Hoz siang ndoih yietv wangc zong ndoih nyic se nyic wangc haaix ndoih saam wangc gorngv nziex sic baac ciangx siang zaamv baac guaiv haaix zaamv yietc zeiz nzoih sic miv sic tongx doz, biauv fuqv mienh lengc siangx ziouv nyiemv m'ndaaih nziqc faanx mengh zuqc ngorc fungx ga'naaiv ceix. Hoz yaac se mengh gorngv hiv hoic hoic, daaih hoic siang-gaix tien muonh tien buv hoic. Daaih hoic siang-gaix tien muonh tien beng gorngv tien muonh guanh sorv leiz, jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. Hoz nyic se mengh gorngv hiv hoic hoic, daaih hoic haaix gaix div muonh div buv hoic. Daaih hoic haaix gaix div muonh div beng gorngv div muonh guanh sorv leiz, jiepv sic hoic, jiepv sic hoic. Hoz saam se mengh gorngv doz gong nzoh, siang-gaix gong nzoh sic buv lorngx, sic namx ndaauv daaih jiem kueiv aapv ov saauv hormh tiex jiem nyic sengx orn. Siang-gaix baav ziqc haaix gaix nziv wengh ndaix nziv, jiv liangx yuonh, jiv liangx yuonh. Ndaauv siang faam ninh feix fuix yaauv zorngx gorx yaauv naanc daaih lorh zorngx daaux puoqv lorh zorngx mueiz benx ziangx ndaauv tongx benx ziangx gorx ngaanc tongx benx ziangx hiongh tongx benx ziangx gorx douv tongx benx ziangx sin tongx benx ziangx gorx juoqv tongx benx ziangx jorx tongx sin mbaaih juoqv nyunc faanh sin yaac se benx ziangx daaih lorh zorngx daaux ei yuoqc gorx baac nzanc dinv yuoqc baac fiux. Yietv guaav mongh longh njiuc nyienh, nyic guaav sien tongx faam guaav baeqc fingx njiuc nyienh, baeqv guaav dimv cuotv yaac se mouc heix zeux yaac se mouc dorngh ndaauv siang zinh luangh hoc puix buc ei siv zieqv baac zieqv gux zaaix. Maiv wenv dangx zinh luangh hoc puix cingx daaih benx zoih benx naanc zaeqv jiepv weic ziouv zuoqv se faatv zunc buonv saan ndaauv siangx tov longc ga'ziv dorng tin fiuv jouh dorng deix zorqv fuov dorng tin paan sorh paan mbaamz cie sorh cie mbaamz yuonx muonh ih liuz. yaac se weic ndaaiv nzic jiex liangx yuonh, jiex liangx yuonh. O, nyic seix mengh aac, sic seix mengh gorx hiv lienh lienh, dongh doz siang-gaix nyunv waangc jiem orn nzienx, dongh doz siang-gaix nyunv waangc jiem luonx ndienv o, luov dengh luv amh zoih sic bienx. Siang-gaix gorx jiem ndongc nyutc ni siang-zieqv muonz, haaix gaaix horv nyanc mengh gorx sengx, baac sic horv nyanc luonx cuei gorx o, baac sic horv nyanc luonx jouh tienx. Ngorc sic loz guonv cien ndaaiv nzic i nienv dorngh saah baanv ndaauh sic hnyouv faanh zorqv sic muonz. Longc hu saan ndaauh baav maanc sueiv mbaamh gan yauv nzic leiz, kauv nyunc waangc, kauv waangc guonc baaih sienx saang. Cuonx guaix luv porv guaix duqv o, cuonx guaix saanc, kauv lengh sengx yauv lengh saan mbaamh gan yauv nzic, kauv nyunc waangc, kauv waangc guonc baaih sienx saang. Peix leiz yienh saan fongc ceng taaih sengx hauh dien jin jic yaac se i waangc daaih diqc ziangx saang daaih daaih yaac se siangx seix nyunc daaih guv jongx. Saam buv nyic ndienx daaih ndienx tongx doz siang-gaix saam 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 ndienx gaix siou ndienx tongx doz haaix gaix saam baamh yiem lorz diuh yuoqc. Yangh gauh daaih hoic tien muonh, daaih hoic tien muonh, daaih hoic diqc fuqv, daaih hoic tien muonh tien bengx gorngv, daaih hoic diqc fuqv diqc bengx hnaangx, daaih hoic tien muonh, daaih hoic diqc fuqv laauc nyienx muonc zaeqv guaix luv cuonx guaix duqv porv guaix saanc. Kauv lengh sengx yauv lengh saan mbaamh gan yauv nzic, kauv nyunc waangc, kauv waangc guonc baaih sienx saang baaix kauv siangx seix nyunc daaih guv jongx. Tien muonh li saam guonc waangc yietv waangc nyic gong-zoh loz guonc zengx faan ziangh hoc saam lorngx caax seng siev maiv jiem ndongc nyutc ni waangc muv niangx niangx lueiz zuqv ziangx saang daaih daaih. Taaih yiem taaih yaangh taaih baeqc fingx guien gorqv nyienc yaac se mbeix aqv ndaaiv nyeic gaaix ndaaiv nzic. Dorngh nyietv yaac se zaux nzic gong-zoh daaih hoic longc muonc nyic ndienx gorqv nyienc o, siangx seix nyunc daaih guv jongx. Yiem ganh yauv cie zorng cie, yauv maa zorng maa, yauv horh zorng horh. Mbeix yauv yuonh zorng yuonh, muc cie muc maa muc horh, ndoh se muv yuonx tuix cie fangx lamz nzuonx jiem gueix gorngv o haav gorngv mbaamh ganh. Yauv cie zepv zoih cie ndorngx, yauv maa zepv zoih maa ziangh deix horngc. Yietv faanx haaix cie gorngv haav bienv tien yuonh muc, nyeic faanx haaix cie gorngv haav mbeix yaac mbomc doic seng tien juv haaix seng tien taaix zorc mengh hiaangx mbomc doic jiv weiv haaix cie ndaaiv yietv, mbaac zoih ndaaiv yietv yaac se haaix cie ndaaiv nyeic siangx seng. Haav gorqv nyienc hoic haav ih saam qiemx diem dimv guiex yaac se mbeix seng tien taaix zorc mengh hiaangx mouc muonh juv haaix gux mbomc doic jiv weiv. Haaix cie ndaaiv yietv dimv guoqv yietv luv jiex jouh zorqv fuoqv dorngh tim cie sorh paan mbaamh mengh hiaangx sueiv waanv lienc huaax zaux zaav sic ganh miv waanv. Hungh gun saang ndaauv longc lienh nzoih maa dimv guoqv yaac se mbeix ndaaiv yietv lengc guoqv se ndaaiv yietv haaix cie dimv guoqv ndaaiv nyeic. Mouc muonh yaac se juov ndie seng tien taaix zorc mengh hiaangx mouc muonh juv haaix mbomc doic jiv weiv siu hi yietv luv fiou jouh dorngh tim cie sorh paan mbaamh mengh hiaangx sueiv waanv. Lienc huaax zaux zaav sic ganh miv waanv hungh gun saang ndaauv longc lienh nzoih maa haaix cie ndaaiv yietv dimv guoqv ndaaiv yietv haaix cie ndaaiv nyeic dimv guoqv ndaaiv nyeic haaix cie ndaaiv saam dimv guoqv ndaaiv saam ziv bienx seng tien taaix zorc mengh hiaangx. Yangh jauv dimv guiex yaac se mbeix yangh jauv dimv guiex seng jauv laih guiex yiem guv yiem jauv yiem gen zepv zoih siangx seix nyunc daaih guv jongx zepv zoih bienv tien yuonh muc seng tien taaix zorc mengh hiaangx. Mouc muonh juv haaix mbomc doic yaac se jiv weic yaac se yangh jauv daaih nqoi yaac se liouc lingh waac lorqc guv huaax miv zaax orv ceng caav zaux zongh zaamh hiuonx. Hiuonx siangx siangx se nyunc daaih guv jongx waangc yietv waangc nyic gong-zoh loz guon zeiv faanv ziangh hoc saang lorngx caax seng siev meiv jiem ndongc nyunc ninh waangc muv lueiz zuqv siangx saang daaih daaih taaih yiem taaih yaangh taaih baeqc seng guon gorqv nyienx haaix cie ziv zaux haaix maa zaux bueix haaix cie ziv zaux haaix maa zaux ziangx ndaaiv yietv nzueic mengh ndaaiv nyic ziouc ziv ndaaiv saam huaanx lauz. Yaac se ziv zaux orv huaanx zorc ih jongx aqv yaac se yiem ganh yaac hiaangx yiem hiaangx yaac zaux yiem zaux. Yaac zic yiem zic mouz hiaangx mouz zaux mouz zic mienh mouz suov duqv leiz juangc tuix ndienx mienh mouz suov duqv leiz maa tuix orn. Zoih lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nziv ceng seng yaac se zic nyienx zepv zoih wuonh toi ndaauv siangx lapv guoqv yiem ganh weiv ndaauv nzuonx mienh ceng caav sien tong fuqv mouz corc saang nyunc mengh i ziex. Nyei faaux lapv guoqv weic ndaauv nzuonx mienh sien tong ga'ziv siouc zoih jitv nquenc paan sor cie mbaamh siangx nzengc i ziex buv mengh yiem fuqv dengx ga'naaiv guv guv lapv la'tengx seng.